Gadewch ni byddio. O arglwydd ein Duw, yn gofyn nawr am dy gymorth wrth i ni ddod am gynnyll ac i ddod i di'r arglwydd, yn gofyn o Dduw am dy bendydd yn enw Iesu Grist. Amen. Ni ganu i ddechrau o llyfr Carolau, Carol 18. Loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein tywyllwch a gwawried y dydd. Rhif 18 o'r llyfr Carolau. Croeso cynnes i'n gwasanaeth. Bydd yna lluniaeth ysgawn fel yr arfer ar ôl gwasanaeth yn y neuadd. Cyfarfod trydydd nos Iau, sef yr 20fed o Rhagfyr, mis yma. Cwrdd arbennig ar noswyl y Nadolig, croesawu Nadolig am 4 wedi 11 nos. Oedfa nesaf, Sul nesaf, fel arfer ar 2:30. Fe gymerwn ni'r casgliad yn nawr. Tra'n eistedd yn canu Carol rhif 17. Iorwedd mewn preseb, roed creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer, na gwely na chryd. Aros ar ein hystedd i ganu Carol 17.
Gadewch ni droi at Psalm 18, y 19fed Psalm. A mae'n darlleniad y prynawn yma. Psalm 18. Caraf di arglwydd, fy adernid. Yr arglwydd i fy Nghraig, am hamddiffynfa, am gwaredydd. Fy niw, fy gadernid, yr hwn, yr ymddiriedaf, fy nharian, a chorn fy iachadwriaeth, am uchel dŵr. Galwaf ar yr arglwydd canmoeladwy, felly am cedwyr rhag fy ngelynion. Gofidion angau am cylchanasant, ac afonydd y fall am dychanasant i. Gofidiau uffen am cylchanasant, maglau angau a achubasant fy mlaen. Yn fy nghyfynder y gelwais ar yr arglwydd, ac y gweiddas ar fy niw, fe eglybu fy llef o deml, am gwaedd ger bron a ddaeth i'w glistiau ef. Yna siglodd ac y crynodd y ddeiar, a seiliau y mynyddoedd ac yn hyrfodd, ac y ymsiglodd am iddo ef ddigio. Dyrchafodd mwg o'i ffroenau, a thân y ysodd o'i enau, glo a enynasant ganddo. Fe hefyd a ostygodd y nefoedd, ac y ddisgynodd, a thywyllwch oedd dan ei draedef. Barchogodd hefyd ar y ceriwb, ac y hedodd, fe hedodd ar adenydd y gwynt. Fe a wnaeth dywyllwch yn ddirgelfa iddo, a'i babell o'i amgylch oedd dywyllwch dyfroedd, a thew gymylau yr awyr. Gan y disgleirdeb oedd gerifron, ei gymylau aetha teibio, cenllysg a marwor tanllyd. Yr arglwydd hefyd a daranodd yn y nefoedd, a'r goruchaf ar oddys ei lef, cenllysg a marwor tanllyd. Fe anfonodd ei seithau, ac ei gwasgarodd hwynt, ac a seithodd ei fellt, ac ei gorchfygodd hwynt. Gwelodion y dyfroedd, a welwyd, a seiliau y byd, a ddinoethwyd gan dy gerydd di o arglwydd, a chan chwithiad anadl dy ffroenau. Anfonodd o ddi uchod, cymerodd fi, tynnodd fi allan o ddyfroedd lawer. Fe ymgwaredodd oddi wrth fy ngelyn cadan ar rhag fy naseion, canes yr oeddent yn drech na mi, a chybasant fy mlaen yn nidd fy ngofid, ond yr arglwydd oedd gynhaliad i mi. Dig fi hefyd i ehangder. Gwaredodd fi, canes ymhoffodd ynof. Yr arglwydd am gwobriodd yn ôl fy nghyfiawnder, yn ôl gwendid fy nwylo a talodd fe i mi. Canes cedwais ffyrdd yr arglwydd, ac ni chiliais yr aniwiol oddi wrth fy niw. Oherwydd ei holl faredigaethau, oedd gerymroni a'i ddeddfau ni fwriais oddi wrthyf. Bym hefyd yn berffaith gyda'i ac am gedwais rhag fy anwiredd. Yr arglwydd am gobriodd yn ôl fy nghyfiawnder, yn ôl pyrdeb fy nwylo o flaen ei lygad a trigarog a gwneud drigaredd, ar gŵr perffaith a gwneud berffeithrwydd, ar glân a gwneud lendid, ac ar cyndyn yr ymgydynu. Canes ti a waredi y bobl gysyddedig, ond ti a ostyngu o lygon uchel. Oherwydd ti a oleu fy nghanwyll, yr arglwydd fy niw, a lywyrcha fy newyllwch. O blygyd yn o ti yr hedais trwy fyddin, ac yn fy niw y llemais dros fur. Diw sydd berffaith ei ffordd, gair yr arglwydd sydd wedi biro, tarian yw fe i bawb a ymddiriedant ynddo. Canes pwy sydd ddiw heblaw yr arglwydd, a phwy sydd graig ond ein diw ni, diw sydd yn fy rygysu a nerth, ac yn gwneithio fy ffordd yn berffaith. Gosod y mae fe
Fy nhraed fel traed i'w wigod, ac ar fy uchelfannau sefydla. Y fe sydd yn dysgu fy nwylo i ryfel, fel y drylliau'r bwyau dir yn fy mreichiau. Rhoddais hefyd i mi darian dy iachadwriaeth, ath ddehelaw am cynhaliodd, ath fwynder am lluosogodd. Ehengais fy cerddediad danaf, fel na lithrodd fy nhraed. Erlydais fy nglynion, ac ei goddiweddais, ac ni ddychwelais nes ei difa hwynt. Archollais hwynt, fel ne allent godi, syrthiasant dan fy nhraed. Canis Nghraig ysaist fi a nerth i ryfel, dar ysdyngais danaf ar hai a ymgododd i'm herbyn. Rhoddais hefyd i mi warau fy ngelynion, fel y difethwn fy nghaseuon. Gweddasant, ond nid oedd achubydd, sef ar yr arglwydd, ond nid atebodd e fe hwynt. Malurais hwynt hefyd, fel llwch o flaen y gwynt. Teflais hwynt allan megis Tom ar yr heolydd. Gwaredais fi rhag cynhennau y bobl. Gosodais fi yn ben cenhedloedd. Pobl nid adnabym am gwasanaethant. Pan glywsant amdanaf i feddhant i mi. Mi bion deithr a gemerant arnyd ymddarostwng i mi. Mi bion deithr a ballant ac a ddechrynant allan o'i dirgelfannau. Byw yw'r arglwydd a bendithio'r fy nhraig a dyrchafer Duw fy iachadwriaeth. Duw sydd yn rhoddi i mi allu ymddial ac o ddarostwng y bobloedd danaf. E fe sydd yn fy ngwared oddi wrth fy nglynion. Ie, ti am dyrchefu uwchlaw ar hai a gyfodant i'm herbyn, a chebais fi rhag y gŵr traws. Am hynny, y molianaf di o arglwydd, ymhlith y cenhedloedd, ac a canaf idd enw. E fe sydd yn gwneithio'r mawr ymwared i'w frenin, ac yn gwneithio'r trigaredd i'w eneiniog, i Dafydd ac i'w had ef byth. Bendithio'r arglwydd darlleniad ei air, gydewch ni weddio. O holl alluog Dduw, yn diolch eto am y cyfle yma i ddod a wrth feddwl am tystiolaeth Dafydd o'i fywyd ac y modd wnaethos ti o Dduw ei achubau ar sawl achlysur ac ei gadw ef. O Dduw, dyn ni'n dod felly i'r un Duw, Duw Dafydd yw un Duw ni. Ac o Dduw, dyn ni'n dod gyda fron ac yn gofyn yn nawr i ti agosau ni, i'n helpu ni yn gwasanaeth ni, i ti agosau ac agor ein calonau ni, i siarad â ni, geiriau cysuron a geiriau sydd yn arwain, hyd yn oed cyryddu, ond o Dduw, pa bynnag air sydd yn dod ohono ti, dyn ni'n diolch amdano fe, yn gwybod taw daioni yw y gair, taw cerydd neu cysur, wyt ti o Dduw yn gwneud daioni i'n calonau ni. Ond diolch yn fawr bod cysur arbennig yn yr efengil, ac yn yr efengil yma, dyn ni'n profi ac yn gwybod am y cysur mwyaf oll, bydd achubiaeth i'n heneidiau ni, bydd ein pechodau ni yn cael ei deleu, wedi cael ei golchi yn y gwaed, bydd yna gyfiawnder drosom ni, a fydd yna ddyfodol ac llawenydd tragwyddol o'n blaenau ni. A fydd yna gwmni arbennig, nid jas y saint ar angylion, ond Duw ei hun ar arglwydd Iesu. A fyddwn ni yn bersonol yn dod i weld ac yn nabod yn well yr un sydd wedi achub ni, yr un sydd yn trigo yno ni, ond o Dduw, pryd hynny y byddwn ni yn cael profiad uwch ac well eto, bod ni'n diolch am bob profiad, profiad achubol a profiad o ddydd i ddydd. Diolch o Dduw bod yna gyfnodau o agosau, ac yn diolch hefyd y fydd yna gwmni tragwyddol o'n blaenau ni. Felly o Dduw, tyr nawr a reality mawr yr efengil i'n calonau ni. Bydd yr efengil ddim yn bell ohono ni, ond yn agos i'n calon ni.
Bydde ti o Dduw trwy'r ysbryd yn tystiolaethu yn calonau ni, yn siarad i ni ac o Dduw yn cynhesu'n calonau ni ac yn rhoi tystiolaeth o fewn ni. Diolch hefyd am y tystiolaeth hynny o ddi allan ni, a fod yna pethau sydd yn digwydd yn y bywyd ni, bod yna newidiadau yn y bywyd ni, yn tystiolaethu yn bod ni blant i Dduw. Felly o Dduw yn gofyn nawr am dy fendith ar y cyfan, bendith ar bob gair, bendith o Dduw ar bob gwrandawiad, gofyn y fydd y neges yn effeithiol ac yn dod hefo uneiniad. Gwyddio hefyd am deweision, meddwl am oedfawon yn devices heddi, yn gwyddio am fendith ar y cyrddau yna hefyd. A fydde ti yn benithio fan hyn ac yn fan acw, ac o Dduw yn cofio dy bobl ar y dydd yma, ac yn gwyddio yn arbennig am yr efengyl yn y iaith Gymraeg. A fydd eto bobl yn canu emynau yma. Fydd y emynau ddim yn cael ei anghofio, cael ei claddu fy bytai. Ond fydd y atgyfodiad i'r emynau. Yna bobl eto yn canu'r emynau, yn arbennig i brigethu'r gair o Dduw. A fydde yna godi eto, a fydd yna ddynion yn pregethu y neges, pregethu Cris ac yn pregethu y gair a'r gwirionedd. A fydd y genhedlaeth yn codi, fydd yn caru yr efengyl unwaith eto, ac yn adnabod pethau Duw, ac yn adnabod ti o Dduw. Yn meddwl am y genhedlaeth sydd wedi bod, llawer yn nhw yn adnabod Duw, yn gofyn eto o Dduw. Fydd hwnna yn dod eto. A fydd yna genhedlaeth eto yn profi pethau mawr a pethau yr ysgythyr. Lliw nawr ein gweddi. Bydda gyda ni y holl amser a trwy dydd i gyd yn enw Iesu. Amen. Gadewch i ni ganu, emyn rhif 227, mi awn fod fy mrhynwr yn fyw yn prynodd a thaliad mor ddrud. Gadewch i ni sefyll i ganu.
Gadewch ni droi at y 19fed Psalm, Psalm 18. Ac yn arbennig yr ail adnod yma. Yr arglwydd i fy Nghraig am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw am chadernid. Yn yr hwn yr ymddiriedaf, fy nharian, a chorn fy iachadwriaeth am uchel dŵr. Fe welwch yr geiriau yma a'r rhannau o'r salm yma, mwy na lai, i gyd yn ail Samuel 5:22. Felly mae'n salm nodadwy am ffaith bod y salm mewn doi le, mwy na lai, yn Samuel ac yn llyfr y salmau. Ond nodwn y geiriau yma, fel y maint yn y salm, y pnawn yma. A mae Dafydd fan hyn yn rhestru disgrifiadau am yr arglwydd. Bod yna bod yn enwau i'r arglwydd. Nawr, bod y disgrifiadau yn debyg iawn mewn ffordd, mae bob un yn mynegu ryw agwedd arbennig a gwahanol am ein Duw a'n harglwydd. Disgrifiadau fan hyn sydd yn sôn am gallu Duw i gadw ac achub, cadwedigaeth a gwaredigaeth, allech chi ddweud. Mae hanes Dafydd yn y salm yma. Welwch chi, mae Dafydd fan hyn mwyn i edrych nôl ar ei fywyd a cofio hanes ac o'i fywyd mae'r salm yma'n dod. Rhywbeth tebyg mewn ffordd i Psalm 23, ond wahanol iawn i Psalm 23. Dyn ni'n credu bod y Psalm 23 wedi cael ei ysgrifennu ar ddiwedd bywyd Dafydd, edrych nôl ar fywyd, ac felly'n eiddfed iawn felly. A mae'r salm yma yn sicr yn hwyrach yn ei fywyd, yn edrych nôl ar hanes Absalom a Saul, arbennig Saul, hwnna falle yw pwyslais y salm, ond Absalom hefyd a sawl trybini arall, sawl achos arall le oedd brwydrau a cenhedloedd ac yn y blaen. Mae hwnna yn cael ei gynnwys yn y salm hefyd. Ond nid jyst salm Dafydd, salm y Cristion, achos Cristion oedd Dafydd, ac mae'r arglwydd yn gyfalu am y rhai sydd yn eiddo iddo, fel Dafydd. Fel hyn yn wir i Dafydd, mae'r salm hefyd yn wir i ni. Ddim yn yr un modd, yn union wrth gwrs, ond mewn egwyddor. Ac yn y salm yma, fe welwch chi llawer o brofiadau y saints, a hefyd y profiad pwysig hynny, profiad yr efengil. Fe gewch chi efengil yn y dywydiadau yma hefyd. Yn sicr profiad Cristion, ond y profiad arbennig hynny o achubiaeth a iachadwriaeth. Felly, gadewch ni edrych ar y salm a gweld y profiadau Cristnogol yma yn arbennig y profiad yr efengil. Fe welwn ni ddoi beth. Ac wrth ni edrych ar bob disgrifiad, gawn ni feddwl am profiadau Cristion, ond hefyd profiadau yr efengil, ochr yn ochr. Mae efengil yn bob un, a mae profiadau y Cristion yn bob un hefyd. A dachrau yn y dachrau, yr arglwydd yw fy Nghraig. Nawr mewn bywyd ansicr a cyfnewidiol, mae un sydd yn Nghraig, a dyn ni'n diolch am hynny. Mae Duw yn gadarn ei berson ac yn gadarn ei addewidion. Mae'n gadarn ei berson yn dragwyddol gadarn. Wrth i ni feddwl hynny, mae nid jyst cadernid, ond tragwyddol gadernid. Mae'n gadarn fel Nghraig yn dragwyddol. Cryfder arbennig iawn, tragwyddol. Ond hefyd, yn bwysig i ni, wrth gwrs, yw'r addewidion. Addewidion o ras a chariad, rhagluniaeth ac yn y blaen. A mae'n bwysig i gofio bod Duw yn digyfnewid. A felly bod yr addewidion hefyd yn ddigyfnewid ac yn gadarn. Ac mae hwnna mor bwysig os yw yr arglwydd yn rhoi rhyw addewid a bod e'n newid ei feddwl, wel, mae jyst ansicrwydd. Mae hyn o tem bach o ansicrwydd yn ddigon i siglo ni. A dyw e'n wir? O dwi gallu dibynnu ar hwn? Ond
Mae'r arglwydd fel craig, a craig tragwyddol, ac mae addewidion felly fel craig. Mor bwysig i ni i wybod bod craig o'n tanom. Dyn ni mor wan gyfeillion, wrth ni feddwl mewn gwirionedd. Nid jyst bod yna gyfnodau o wendid, ond ciga a gwaed ni. Dyn ni'n fregus iawn, dyn ni'n wan iawn, dyn ni'n wan yn gorfforol, yn wan yn ysbrydol. Mor hyfryd i wybod bod yna graig, a bod e'n bosib i ni cael ei sefydlu ar y craig, ac bod yn eiddo o'r craig yma, a'r arglwydd yw fy nghraig, a bod ni yn gallu uniaethu ar y craig yma. A mae hwnna yn rhywbeth mae'r llawer o ddyn methu dweud, ond mae'r Cristion gallu dweud. Ond wrth gwrs mae estyniad y hyn yn yr Efengyl hefyd, fel y bore yma, rhai oedd yma bore yma, yn Salm 40. Fyna fe welon ni, ac asododd fy rhaid ar y graig. A fyna yn y salm yma, yn y pydew erchill, yn y pridd tomlyd, yn cael ei codi a'n gosod ar y graig. Llun Efengyl, wrth gwrs, sydd yn hyfryd iawn i ni, fel mae'r gair yn gweud, ar graig oedd Grist. Mewn cyd-destun arall, wrth gwrs, ond mae yn gywir hefyd i Salm 40, a hefyd i Salm 18 hefyd. Y graig oedd Crist. So felly, wrth i ni weld y geiriau yma, maen nhw yn sydd yn llawn pwysigrwydd yn y gair. Bych chi'n gweld y gair craig? Dwi ddim yn anresymol o feddwl am Iesu Grist. A Crist yn unig yw craig yr oesoedd. A fyna mae yna gryfder. Dyna'r pwynt, wrth gwrs, yn yr Efengyl. Cryfder. Nid rhywbeth theoretical yw hwn, ond mae yna gryfder. Cryfder go iawn, cryfder Duw, Efengyl Duw, bod Crist yn gryf i dderbyn ein pechod, bod Crist yn gryf i roi cyfiawnder i'r rhai sydd heb dillledyn. A felly, mor bwysig bod ar enaid ar y graig. Wrth ni feddwl beth yw'r dewis, does dim dewis mewn gwirionedd nag os, gwendid a gwendid. Dyma chi gryfder, a cryfder yr Efengyl, a cryfder mewn bywyd hefyd. A mae Dafydd fan hyn yn tystiolaethu i'r cryfder yma, y cryfder elfennol a'r cryfder sydd yn parhau trwy bywyd hefyd. A wedyn mae'n mynd mlaen o'r graig i'r amddiffynfa. A yn hyn, gallwn weld bod y arglwydd fel castell i'n heneidiau ni. Allech chi ddweud fortress yn y Saesneg, yn y Beibl Saesneg, ond castell hefyd allwn ni ychwanegu. A bod y arglwydd fel castell i ni, a bod ni'n gallu cuddio tu ôl y meriau. Ac eto, mae rhaid cofio fel bod y salm yn dweud, os chi'n sylwi ar y salm, Dafydd yn dweud bod ei luniau yn drech arno fe. A mae bywyd yn drech arno ni. Weithiau mae dynion trio dweud bod nhw dim angen Efengyl yn nhw, bod nhw'n gryf yn eu hunan, ond dwi ddim yn wir. Mae pawb yn wan, pawb yn fregus. A mae hynny'n yn dod, a mae'n dod yn amlwg iawn bod bob dyn yn fregus ac yn wan iawn. Ac yn arbennig yn ysbrydol beth bynnag, gwendid ar wendid. A fan hyn, dyn ni yn gallu gweld bod angen cuddio o gelynion bywyd. A mae hwn yn ras i ni, wrth gwrs. Mae Dafydd yn diolch amdano fe. Mae llawer o lynion gyda'r Cristion, pobl yn erbyn y Cristion fwy na'r angredadyn, a bod e'n gallu cuddio. Ac os ydych chi wedi profi gwendid, os ydych chi'n gwybod beth yw e fod yn wan, ydych chi yn wan, os ydych chi wedi profi gwendid, byddwch chi'n gwerthfawrogi hyn. Chi'n falch o guddio tu ôl wal. A hyn mae Dafydd yn dweud, yr arglwydd yw fy hamddiffynfa. Ac yn yr Efengyl, wrth gwrs, cuddio tu ôl Iesu Grist, neu falle tu fewn y castell. A fan hyn, mae yna lun o gastell yn ddiweddar, stori plant yn y bore, a cymryd llun Sioned,
o Castell Harlech. A sy'n cofio, o'n i'n disgrifio'r plant, beth oedd llun yr Efengyl yn y castell. Bo' chi tu fewn y castell. Bo' chi yn gadwedig tu fewn y castell. A hwnna yw sefyllfa pob Cristion. A bod ni'n cuddio yn arbennig o'r gyfraith. Cyfraith yn dod fe petai, yn dod i ochrau'r castell. Yn dymuno cyfiawnder. Rhaid i hwn i farw. Ond Crist yn amddiffyn ni ac yn ateb cyfraith Duw. Ac hefyd, mewn bob ffordd arall, y diafol ar byd, bod ni'n gadwedig yn Iesu Grist. A does dim modd i unrhyw un yn cymeryd ni'n cipio ni allan o'r castell yma. Nid castell cyffredin yw hwn, ond castell Iesu Grist. A bod ni'n ddiogel yn y castell yma a'r amddiffynfa yma, o Duw yn ein cadw ni. Sawl llun, a mae'n dda i cael y lluniau yma, achos falle tro cyntaf i chi glywed a hanner gwrando, a wedyn yr ailwaith, gwrando ty bach mwy, ond mae bob un yn rhoi yr un neges mewn ffordd gwahanol bob tro. A nesaf, y trydydd, yr arglwydd yw fy waredydd. Mae deliverer, fy waredydd. Nawr, mae hwn yn wahanol to. Nid cymaint cadwedigaeth, ond gwaredigaeth, welwch chi fan hyn. Nid bod ni'n cuddio tu ôl y muriau, ond mae'r arglwydd yn dod ar ein hôl ni, yn ceisio ni, mewn perygl, ac yn hachub ni, llun gwahanol, ac yn aml iawn wrth gwrs gyda Cristion. Mae'r Cristion yn mynd o le i le, bod mae'n wirionedd wrth gwrs, bod bob tro yn y castell, ond hefyd mae'r llun yma yn helpu ni hefyd, yn gymorth i ni wrth ni feddwl, bod ni'n mynd o le i le yn bywyd, a yn aml iawn fel y ddafad colledig. Mae Duw, fel ein gwaredydd, fel y bugail da, yn mynd ar ein hôl ni, ac yn hachub ni. Ac yn aml iawn, mae'n cyfeiriad ni'n anghywir, dyn ni'n mynd tuag at dinistyr a tuag at trwbl, ond mae Duw a bugail a'r gwaredydd yn gweld, ac mae'n dod ar ein hôl ni. Fel rhiant a plentyn bach, a rhiant yn cadw golwg ar y plentyn, gweld y plentyn yn mynd tuag at perygl, ddim yn meddwl dim. Rhiant yn dod yn sydyn iawn ar ei ôl. Felly mae yr arglwydd fel y gwaredydd yma. Ac wrth gwrs, mae yna gymhwysiad hyn yn yr Efengyl. Dyma beth yw'r pictiwr mawr wrth gwrs. Daeth Iesu Grist i'r byd yma ar ein hôl ni. Daeth o'r nefolion leoedd, a daeth o'r nefoedd, o'r drindod, a dod i'r byd yma, yn hachub ni, i farw droson ni, ac i gymeryd ein pechodau ni. A bod ni mewn wirionedd, nid jes o safbwynt Calvary, ond hefyd mae'n wirionedd yn hyn o safbwynt ein bywydau personol ni, a bod ni yma yn y byd. A mae Iesu Grist nid jyst yn dod i'r byd mwyn marw ar y groes, ond mae'n dod i'n heneidio ni, ar ein hôl ni. Ac byddwn ni wedi mynd ar gyfeilion i'r byd. Pwy o wir, pa fath o fywyd, byddai'n bywyd ni fel y saint, heb y gwaredu yma. A mae Iesu Grist yn dod ac yn tywys ni i ddiogelwch, yn cael gafel yn ni, ac ein cadw ni. Llun arall hyfryd o'r Efengyl. A wedyn, mae yna un arbennig yn y canol fan hyn. Yr arglwydd yw fy niw. Yr arglwydd yw fy niw. Nawr wrth gwrs, dyma chi wirionedd hanfodol iawn. Yr arglwydd yw fy niw. Mae yna gryfder ddwbl fan hyn, os chi'n edrych ar y dywediad yn y falus iawn. Wrth gwrs, wy'n dechrau gyda'r arglwydd ac yn ymuno'r term hynny gyda bob un sydd yn dilyn yr arglwydd, a wedyn chi'n mynd mlaen i'r term fy niw. Yr arglwydd yw fy niw. Ond mae yna ddwbl, bendith dwbl fyna. Yr arglwydd a Duw, y ddoi air yna. Jehova, yr arglwydd, enw personol Duw. Yr arglwydd yw fy niw. Ac
Dyn ni'n aml yn siarad, dyn ni, bod i ymddiried yn ei enw, a mae ei enw fe'n llawn diwdod. Dyn ni'n ymddiried mewn diwdod. Ymddiried yn yr arglwydd, y gwir arglwydd. Duw Israel, a hefyd ein Duw ni hefyd. Ac does dim cryfder uwch na'r term yma, bod y termau eraill yn defnyddio, yn ehangu, yn disgrifio. Hwn yw'r term mwyaf, siŵr o fod. Yr arglwydd yw fy niw. Jyst meddylwch am yr anrhydedd o allu dweud bod y holl alluog yn dduw i mi. Mae yna bobl yn credu mewn diwiau sydd ddim yn diwiau ac yn bob math o bethau. Ond bod ni'n gallu gweud, yr arglwydd yw fy niw. Y Duw, y gwir Duw, yw fy niw i. A hwnna yw ein cryfder ni, a'n sefyllfa ni. Ac wrth gwrs, mae yna efengyl bach yn y dywediad yma, yn y gair fy. Dwi ddim yn bosib i ddweud fy niw heb Iesu Grist. A dyn ni yn nabod Duw trwy Iesu Grist. Yr arglwydd yw fy niw, a Iesu yw y ffordd at y tad. A felly fe welwn ni efengyl bach hyd yn oed yn y term yma hefyd. Yr arglwydd yw fy migael. Bob tro mae gair fy yna, mae'n llawn efengyl. Crist sydd yn ennill Duw i chi. Crist sydd yn arwain y chi at yr arglwydd Duw. Wel, fe welwn ni nesaf, yr arglwydd yw fy nghadernid. Ac yn y cryfder a cadernid yn y dywediad yma, mae'r geiriau eto'n dod â sylw, os ni'n sôn am gadernid, mae'n awgrymu bod yna wendid. Ac wrth gwrs ni'n dod nôl eto i'r gwirionedd yma ni, i fod yn onest am y peth, y prynawn yma, bod ni'n llawn gwendid. Ac mae'n bwysig bod chi'n sylweddoli bod chi'n llawn gwendid. Os chi'n credu bod chi'n gryf, byddwch chi ddim yn ar eich hennill o cryfder Duw gymaint. Rydych chi'n sylweddoli bod chi'n wan, ydych chi'n edrych am cryfder ac yn edrych i'r arglwydd, a'r cadernid yma. Cadernid. Dyna chi eiriau. Cadernid. Yr arglwydd yw fy cadernid. Ac meddylwch am eich gwendid chi. Ers amser adda a pechod adda, mae dyn yn wan, a chi'n wan. A dyn ni yn wan. Mor wan. Hyd yn oed bod chi eisiau bod yn ddiwiol. Bod chi eisiau ceisio'r arglwydd. A bod chi'n penderfynu yn y bore falle, i agor y gair y gwyddio. Ond ydych chi'n jyst yn oedi falle, yn edrych ar rhywbeth. Mae'r amser yn mynd. A chi'n sylweddoli, beth y cyfle arbennig, mae'r cyfle wedi mynd, mae'r awr wedi mynd, a dwi heb ceisio'r arglwydd. A chi'n siomedig yn eich hunan. Ac mae'r hanes yna mewn sawl ffordd yn diwedd. Bod ni'n bwriadu fod yn dda, bwriadu fod yn ddiwiol, yn aml yn wan. Dyn ni mor wan. Ac eto mae cadernid yn bosib. Os ydyn ni'n cadw arno fe, yn agos iddo fe, a bod ni wedi cael ein hadeiladu ar y Nghraig, mae'r cadernid yma yn dod yn rhan ohono ni. Chi'n bod, os chi'n meddwl am rwy'n nawr sydd yn y prif tomlyd, nôl i San 40 nawr, a chi yn eich ysgidiau chi a chi'n colli eich gafel chi a chi'n slipo ac yn y blaen. Mor wahanol i fod ar y Nghraig. Mae'r holl corff yn gadarn yn diwedd. Pe chi ar y prif tomlyd, mae'r brechu chi dros y lle i gyd, chi'n bod yn cwmpo, falle'n cwmpo. Ond pe chi ar y Nghraig, mae'r cryfder yn mynd trwy'r corff i gyd. Oherwydd mae'ch trad chi yn sownd. A felly mae'n ysbrydol. Dych chi'n sownd yn Iesu Grist ac yn yr arglwydd. Ac felly yn gryf. Mwy na hynny, bod y cryfder yma a'r cadernid yma yno chi. Mae'r ysbryd glân yn trigo yno chi, yn barod i weithio. Mae rhaid chi hefyd i ymateb i'r ysbryd, ond mae yno yn eich calon chi. Mae yna gryfder mewnol yno chi yn barod i weithio, os ydych chi'n fodlon cydweithredu ar ysbryd glân. A felly, mewn gwirionedd, bod chi yn profi beth yw i fod mewn cryfder fel Cristion, os ydych chi yn ymateb i
symudiadau yr ysbryd glân. Ond hefyd efengil eto. Welwn efengil fan hyn, a bod ni yn profi cadernid yn ein heneidau ni ac yn gallu sefyll ger bron Duw oherwydd Iesu Grist. Yr un hanes mewn ffordd ar rhai cynt, ond mae'r cadernid yma yn sôn am sefyll ger bron Duw. Nid jyst sefyll mewn bywyd, ond bod chi ar y graig, a bod chi'n sefyll ger bron Duw, sydd yn arbennig iawn bod enaid, bod pechadur yn gallu sefyll ger bron Duw, bod chi'n gallu profi cryfder Iesu Grist, golch yn y gwaed, gwisgo o'ch pen i'r traed, cryfder Crist, y holl hanes Iesu Grist yn y Testament Newydd, yn dod i'r groes, y gwaed, golchi pechodau, gwisgo cyfiawnder, bod hwn i gyd i chi, a bod chi o flaen Duw mewn cryfder a cadernid Iesu Grist. Fydd y ddydd yn dod pan fyddwch chi'n sefyll ger bron Duw, yn sefyll. Hwn yw cryfder a cadernid Iesu Grist. Ac mor arbennig yw'r cadernid yma a cryfder yma. Chi'n cael disgrifiadau arbennig bod ni'n cael ei disgrifio fel gyniau gwynion a'r ser uwchben yn llyfr Daniel. Fel ser yn disgleirio. Nid jyst cadernid, ond hefyd chi'n cael profiad o goniant hefyd. Ac wedyn, ewn ni ymlaen fan hyn hefyd i sylwi yn yr adnod. Yr arglwydd yw fy nharian. Yr arglwydd yw fy nharian. Nawr, noder fan hyn. Y gair tarian. Yn y Saesneg, mae'n sôn yn y llyfr y Saesneg, y Beibl Saesneg, am buckler. The Lord is my buckler. A nid y gair shield. Ond shield wrth gwrs yw y tarian. A y tarian sydd yn gywir yma yn yr adnod yma. Yr arglwydd yw fy nharian. Na'r gair cywir. Nid buckler dyle fod fan hyn, ond yn hytrach tarian. Mae hwn yn rhoi llun bach gwahanol unwaith eto ni. Bod yr arglwydd yn amddiffynfa ni mewn ffordd tra bod ni'n teithio. Ac tra bod ni ar daith a bod e'n amddiffynfa parod i ni. Nid jyst mewn capel falle, neu bod chi'n darllen y gair, ond mas yn y byd. A fel rhyw fath o tarian chi'n codi'n sydyn yn amddiffynfa parod. Fel rhyw fath o help mobile, allwch chi wedi. Bod e'n mynd, le bynnag i chi mynd, mae'r cryfder yma'n mynd hefyd. A bod Duw gyda chi, hynny yw. A bod cryfder Duw gyda chi, wrth i chi deithio. Mae'r cryfder Duw i chi. Le bynnag yr ewch chi. Ond mynd ôl i'r gair arall yma, y buckler yma, a nid y shield. Yn Psalm 90, fe welwn ni y gair yma, a'i asgell y cysgoda, sef y gair buckler. Just sôn am hynny achos bod yn y Beibl Saesneg, taw y gair tarian sydd fan hyn. Ond yn Psalm 90, mae'r gair asgell yn gywir. A beth yw asgell i gymharu â tarian? Asgell, neu buckler yn y Saesneg, yw tarian, ond tarian sydd gyda ochrau, sydd yn mynd rownd eich corff tipyn bach, yn amgylchynu y milwr. A felly, mae'n lun o tarian sydd just nid fel wal bach, ond wal sy'n mynd ychydig bach rownd chi, yn amgylchynu chi. A mae Duw hefyd yn eich cadw chi o bob ochr, yn eich amgylchynu chi, sydd yn bictiwr wrth gwrs o'r efengil, yn bictiwr da o'r efengil, bod ni'n cael ein amgylchynu gan gyfiawnder Iesu Grist. A nid just tyn bach ar y ffrynt a tyn bach ar yr ochr, ond o pen i'n traed a rownd yn hollol fel gwisg. Mae cyfiawnder Iesu Grist yn amgylchynu ni a bod ni'n cael ei amgylchynu yn y gwaed, allwch chi wedi hefyd, bod y gwaed cael ei golchi yn llwyr yn y ffynhonnell ac yn y gwaed. Bod cryfder Crist o bob ochr, o'n pen i'n traed ac o'n hamgylch ni. Dyna yw sefyllfa Cristion. Allwch chi ddweud, os fydde rhyw fan falle, le o rhyw fan o wendid, fel maen nhw'n sôn am Achilles heel, bydd y diafol
yn gallu anelu at y man hynny. Ond does dim Achilles heel. Does dim man le mae'r diafol yn gallu ein bwrw ni o safbwynt iachadwriaeth. Dyn ni'n gadwedig yn hollol ac yn llwyr. Ac wedyn, wrth ni'n mynd ymlaen, ac yr arglwydd yw chorn fy iachadwriaeth. Llun gwahanol iawn to, anifail gwyllt gyda corn, falle yw'r llun mwyaf naturiol fan hyn, am bygwth y gelyn. Nawr, wrth chi weld rhyw anifel gyda corn, ac yn gwynebu chi, ma'ch llygad chi wrth gwrs ar y corn, ydyn nhw. Da chi'n gwybod bygwth y corn yr anifel. Os yw'r anifel yn sbio arno chi, da chi'n gwybod chi yn bryderus am y corn. A felly, yr arglwydd yw corn fy iachadwriaeth. Mae'n amddiffyn ni. Mae'r corn yn amddiffyn, ond hefyd mae'r corn yn gwasgaru gelynion. Os rhyw anifel yn dod at grŵp o bobl, fe welwch chi'r bobl yn gwasgaru. Os yw'r anifel yn dod ar corn a'r cyrn. A felly, yn wir, mae'r arglwydd yn gyrru y ffwrdd ein gylunio ni ar ein drwg. Mae Duw yn dod i'n hachub ni. Weithiau ydych chi'n teimlo bod chi mewn rhyw fan amhosib. A does dim modd dianc. Mae Duw fel corn fy iachadwriaeth yn dod ac yn gwasgaru ac yn sydyn, does dim gelyn o gwbl. Maen nhw wedi mynd oherwydd yr arglwydd ac o safbwynt efengel hefyd. Mae sawl un yn bygwth ein calon ni, diafol ar byd a pechod a galon. Mae'r arglwydd yn gwasgaru a cyfan oll, yn gwasgaru nhw gyd, mwyn i ni gael y fuddugoliaeth. Ac yr un ola o'r rhestr, yr arglwydd yw fy ucheldŵr. Yn debyg iawn i'r amddiffynfa a llun y castell, ond falle llun ychydig bach yn wahanol fan hyn. Fel castell falle, fel castell a amddiffynfa, ond fel y tŵr, all chi weid, tŵr uchel yn y castell. Wrth ni feddwl am castell Harlech, mae yna 4 tŵr yn dos yna, ac yn y tŵr mae'r llun yma, ac yn codi ni uwch ben y gelyn. A felly bod y gelyn methu seithi a cyrraedd ni yn yr uchelfannau, fel maen nhw'n gweud yn y Saesneg, out of gunshot, a bod y gelyn methu ein cyrraedd. A bod ni'n edrych lawr ar y gelyn, edrych yna ni, yn ein bygwth ni, falle'n gweiddi ac yn dweud bob math o bethau, ond methu'n cyrraedd ni. Yr arglwydd yw fy ucheldŵr, hefyd yn Psalm 61, arwain fi Nghraig a fyddo uwch na mi. Ac yn wir, dyn ni'n profi bod Duw yn le bod ni'n gallu bod mas o afael yr un drwg. A mae hwnna, bod ni weithiau yn y dyffrynnoedd, weithiau yn brwydro, mae yna le o bryd i bryd. Mae'r arglwydd yn gosod ni yn y tŵr uchel, yn y ucheldŵr. Ond wrth gwrs yn y nefoedd, y nefolion, hwnna yw yr ucheldŵr fwyaf. Does dim modd i neb i gyrraedd ni pryd hynny. Ac o safbwynt efengil, hefyd mae'r arglwydd yn ucheldŵr. A byddwn ni yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. A'r llun o Psalm 40 eto yn y 4 erchill, y pryd tomlyd, y gwaelodion. A mae'n codi ni a gosod ni ar y graig ac yn y uchelfannau, yn y nefolion. Hwn yw pictiwr mawr yr efengil. Allan o'r byd. Allan o'r byd. Yn Iesu Grist. Ac yn arbennig pwyslais ar person Iesu Grist. Nid jyst allan o beryg i ddiogelwch, mae mwy hyfryd na hynny. Allan o beryg i berson a cadwedigaeth Iesu Grist. Ac un dywediad eithon ni heibio a ddim sôn yn y canol, yn yr hwn, yr ymddiriedaf. Falle bod yn hyfryd bod y dywediad yn nghanol yr holl dywediadau yma. Bod e'n cael fe bethau yn nythu yn canol y holl beth.
Fe bethau'n cuddio bethau, bod e henaid ni'n cuddio yng nghanol y holl newidiadau yma yn yr hwn, yr ymddiriedaf. A mae'n bersonol hefyd, yn yr hwn. Nid yn yr hyn, ond yn yr hwn, sef yr arglwydd, yn harglwydd Iesu Grist. A dyma bod ni'n gweld pwysigrwydd cysylltiad y gwan galon a cryfder Duw. Hwn yw y cysylltiad, ymddiried, credu, pwyso, ymddiried. A fe welwch chi fan hyn yn yr Efengil, fe welwch chi bod yn bwysig yn y lluniau yma i bwyso ar y Nghraig, neu cuddio tu ôl y mur. Mae'r holl luniau yma yn dod â chi'n agos a Dduw ac Iesu Grist. Mae rhaid i neithu. A dyna beth yw ffydd ac ymddiriadaeth. Mae rhaid i neithu. Os chi am brofi y cryfderau yma, dwi'n yn bosib heb agosrwydd. Ar agosrwydd achubol, mae rhaid credu ac yn neithu a Iesu Grist, a trwy Iesu Grist yn yr arglwydd. A felly gyfaill, os ydwch chi ar y dywediad yma, yn yr hwn, yr ymddiriedaf, mae'n dywediad hyfryd. A dwi'n am yn dywediad yn personol i chi, yn yr hwn, yr ymddiriedaf, yn yr hwn, yr arglwydd. Ni'n sôn am ei mawr, ac eto mae'n bersonol yn yr hwn. Ac hefyd wrth i chi deithio trwy bywyd. Fe welwch chi, wrth i chi brofi cadernid yma, fe welwch chi hefyd yn dod y gyfarwydd y fe. A bod yr agosrwydd cyntaf parhau. I chi fod yn y castell, neu chi fod tu ôl y tarian. Byddai chi fod yn agos iddo fe. Ie, o safbwynt achubol, credu yn Iesu Grist, ond hefyd o safbwynt cerddediad bywyd, y bod chi yn agos, a felly fe fyddwch chi'n gyfarwydd â fe. Mae iaith Dafydd fan hyn yn gyfarwydd iawn yn yr hwn, yr ymddiriedaf. Does neb yn siarad fel la, ar wahan bod yn nabod Iesu Grist ac yn nabod Duw. Dim ond rheini sydd gyda'r hyder hynny, sydd yn defnyddio termau felly. Chymod, mewn bywyd personol, pan ni'n siarad yn gilydd, weithiau dyn ni'n defnyddio term personol iawn. Ac dyn ni dim ond yn gwneud hynny os ni'n agos i berson. A felly, mae rhaid bod ni yn agos i Iesu Grist, yn agos i'r arglwydd, i ni brofi termau fel hyn, yr hwn, yr ymddiriedaf, a mae yna berthynas, a mae yna gariad, mae yna agosrwydd. Ac bod y llun yn llawn cadernid, a nerth hefyd dwi'n agrymu, mae'r llun yn llawn cariad ac agosrwydd a cymundeb. Nawr, un peth arall, cyn gorffen. Ystyriwch enghraifft Dafydd. Heb amheuaeth, fe gafodd Dafydd fywyd anodd, llawer o frwydre. A gallwn ni ddim dweud y prynawn yma bod geiriau Dafydd yn arwynebol ac yn ddibrofiad. Allwn ni ddim gweud hynny. A mae'r gair wedi dygyddio pethau yma mwyn i'n helpu ni, i ni'n sylweddoli. Mae Dafydd wedi ennill y hawl i siarad â ni. Mae wedi profi problemau bywyd. Mae'n gwybod beth yw bywyd. Saul, Absalom, Sawl, siomedigaeth arall. Trwy'r amser, trwy ei fywyd, oedd yna rhyw broblem, a rhyw erlyd yn ei fywydau. A sgwlwch beth mae Dafydd yn dweud. Ar ôl y bywyd anodd yma, a nodwch gyfaill yn eich bywyd chi. Beth mae Dafydd yn dweud? Mae Dafydd yn dweud bod y arglwydd yn Nghraig iddo, ac yn amddiffynfa, ac yn waredydd, ac yn ddiw, ac yn gadernid, ac yn darian, ac yn gorn, ac yn ucheldŵr. A dyma'r gwirionedd. Mae'r arglwydd gallu fod hynny oll i chi hefyd. Bod chi'n gallu profi yr un peth. Felly byddwch fel Dafydd. Byddwch yn agos i'r arglwydd. A fe fyddwch chi ar diwedd bywyd yn gallu gweud, yr arglwydd yw yng Nghraig, am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw, fy nghadernid, yn yr hwn yr ymddiriedaf, fy narian, a chorn fy iachadwriaeth, am ucheldŵr. Ac os ych chi heb profi Duw, wel, cerwch nôl i ganol yr adnod, yn yr hwn, yr ymddiriedaf.
Hwn yw cryfder bywyd. Does dim cryfder arall. Hwn yw cryfder bywyd Cristion. Hwn yw cryfder yr enaid. Dyma, yn y byd yma, byd o drwbl, corff gwan, enaid gwan, diolch bod yna gryfder. Mae'r adnod yma yn adnod hyfryd. Mae gymaint yn yr adnod. Mae'n llawn diwnyddiaeth. Mae fel pamffled bach, allwch chi weid, sydd yn tystiolaethu i berson Duw ac efengil Duw. Amen. Wel, gadewch i ni. Ni'n ganu un emyn ola, sef Nghraig yr oesoedd, cuddiau fi, fy mwyn yr hollrwyd di. Nghraig yr oesoedd. Emyn 177. Eithir ei hwn a ddichwn eich cadw chi'n ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth ddiw yn i'ch awdwr ni, y bydd y gogoniant y mawredd, gallu ac awdurdod yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.